Esto es un sonido de fe. Esto es un sonido de fe. Salmos 36. En mi prosperidad dije yo, no seré jamás conmovido. David recuerda un momento de confianza equivocada en su propia seguridad. Este versículo muestra cómo la prosperidad puede hacernos pensar que estamos firmes por nosotros mismos, olvidando que toda estabilidad proviene de Dios. En Cristo, aprendemos que nuestra verdadera firmeza no depende de recursos, éxito o circunstancias, sino de su gracia inmutable. El versículo dice, en mi prosperidad. La palabra hebrea para prosperidad implica tranquilidad, bienestar y abundancia. Se refiere a un tipo de estabilidad donde David se sintió seguro por lo que tenía, no por quién era Dios. El versículo continúa diciendo, dije yo, no seré jamás conmovido. Refleja un exceso de confianza en sí mismo y en las condiciones externas. La expresión jamás conmovido indica la ilusión de una estabilidad permanente basada en logros humanos. Este versículo es una advertencia. La prosperidad sin gratitud puede generar orgullo espiritual. Ahora, la gracia nos enseña a reconocer que todo lo que tenemos proviene de Dios. 1 Corintios 4:7. En Cristo, nuestra firmeza no depende de circunstancias cambiantes, sino de su justicia eterna. El peligro no está en la prosperidad, sino en creer que ella es la fuente de nuestra seguridad. La verdadera prosperidad es vivir dependiendo de la gracia, no de la autosuficiencia. Algunos versículos bíblicos relacionados con esto. Deuteronomios capítulo 8, versículo 17 al 18. No digas en tu corazón, mi poder y la fuerza de mi mano me han traído esta riqueza, sino acuérdate de Jehová tu Dios, porque Él te da el poder para hacer las riquezas. 1 Corintios 10:12. El que piensa estar firme, mire que no caiga. Filipenses 4:13. Todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Algunos ejemplos bíblicos. Nabucodonosor y su orgullo. Daniel 4. Se jactó de su prosperidad y perdió su reino hasta que reconoció que Dios es la fuente de todo. La iglesia de la Odisea, Apocalipsis capítulo 3. Decían, yo soy rico y me he enriquecido, pero estaban ciegos a su verdadera necesidad de gracia. Pablo en su dependencia de Cristo, 2 Corintios 12, 9 al 10, reconoce que su fortaleza está en la gracia de Dios, no en su propio estado. Ahora, quiero ayudarle. Algunos consejos prácticos para aplicar Salmos 36. Primero, reconozca a Dios como la fuente de toda prosperidad y estabilidad. Segundo, reemplace la autosuficiencia con gratitud diaria. Tercero, declare, mi seguridad está en Cristo, no en mis logros o recursos. Cuarto, evalúe su corazón. ¿Está confiando en la gracia de Dios o en sus circunstancias? Quinto, viva con una actitud de dependencia constante, incluso en tiempos de abundancia. Algunas preguntas para reflexionar. ¿He confiado más en mis logros que en la gracia de Dios? ¿Reconozco a Cristo como mi única fuente de estabilidad? ¿Puedo decir que mi corazón descansa
en su fidelidad, no en mi prosperidad. Hagamos esta oración. Señor Jesús, gracias porque tú eres mi firmeza eterna. Perdóname cuando he pensado que mi bienestar depende de mis recursos o mis esfuerzos. Enséñame a vivir confiando plenamente en tu gracia, reconociendo que todo lo que soy y tengo proviene de ti. Amén, amén y amén. Muchas bendiciones para todos.